Alhamdulillah, program Titian Barokah paket 8 gratis 1, paket ekonomis 12 hari plus Taif. Jadi 8 orang yang berangkat gratis 1 orang. Paket ekonomis booking sekarang, 1 kamar isi 4 orang itu disebut quad, 1 kamar isi 3 orang disebut triple, dan 1 kamar isi 2 orang disebut double. Itu ada harga-harganya guys. Harga tersebut sudah termasuk tiket pesawat, tour leader, mutawif, handling airport, visa umroh, perlengkapan umroh, air zam-zam, city tour, Makkah dan Madinah, makan full board, dan lain-lain. Segera hubungi kita di nomor yang tercantum di sini. Segera hubungi kami agar dapat umroh yang barokah, aman, dan terpercaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back, selamat datang lagi di channel Babe Aldo bersama gua Babe Aldo, YouTuber rakyat biasa yang tetap santuy, tetap sehat. Dan jangan lupa ngopi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi nabi wa alihi. Salam revolusi akhlak, semangat revolusi akhlak. Semoga akhlak kita jadi lebih baik hari ini dibanding kemarin. Panjang umur, perjuangan, merdeka, Allahu Akbar. Salam sejahtera bagi seluruh rakyat Indonesia dimanapun kalian berada. Semoga kalian semuanya dalam keadaan sehat walafiat, tidak kurang suatu apapun. Dan mudah-mudahan kalau ada yang sakit dari kalian itu menjadi sakit penghapus dosa, penambah pahala, sakit yang insya Allah segera disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam sehat yang manfaat. Amin ya rabbal alamin. Oke guys, seperti biasa kewajiban gue untuk ngingetin kalian bahwasanya cek deskripsi video, kalian bisa umroh dengan travel umroh yang amanah dan terpercaya. Sudah ada paket umroh Titian Barokah paket 8 gratis 1, dan juga buat kalian yang pengen beli parfum ya, mau pakai parfum BA135 parfum sudah ada ya. Sudah ada 2 paket, yang cowok sama yang cewek. Ini langsung kalian cek aja deskripsi deh guys. Satu paket isinya 4, wanginya istimewa semua. Oke, sekarang kita ke konten ya, masih seputaran kejadian di Pemalang. Seperti biasa, kelompok-kelompok pengecut PWI ini ya, itu langsung melakukan framing fitnah. Contohnya ini. Nih, ngakak gue. Ya, terus kita tadi itu pakai apa gitu loh. Jadi nggak efektif pakai bambu gitu, nggak efektif. Waduh, nggak efektif pakai bambu. Lu ajarin dulu nih Pak Tua ngomong bener. Itu bukti lu ajarin. Ngomong salam aja lu ajarin dulu. Dia bilang pakai bambu. Oke. Pakai bambu. Nih ya. Tapi ntar aja tuh gue buktiin nanti. Ya lanjut dulu deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini tanggal 23 hari Rabu 2025 kita melakukan gesekan dengan yang ini ngomong yang belakang ya. Kita menang. Menang. Ya guys, PWILS menang guys. Menanggung malu, menangis lari terbirit-birit. Ah, kalian nggak sampai 15 menit kalian ini, 10 menit nggak nyampe. Ramenya nggak sampai 10-15 menit. Aduh. Ntar gua upload banyak bukti-bukti gue. Satu-satu gua garap lu ya. Menang. FPI dan kita memenangkan pertempuran ini. Mereka melakukan. Nah, itu diajarin. Ya nggak apa-apa lu ajarin aja sih. Emang orang-orang tolol ya diajarin. Kadang-kadang udah diajarin juga susah sih ya. Memenangkan pertarungan. Weh. Yang pertama menangnya kita apa? Menangnya umat Islam apa? Habib Rizieq tetap ceramah. Acara Habib Rizieq tetap berlangsung. Kalian gagal. Menang yang kedua 1-0 dah tuh ya. Menang yang kedua apa? Bupati datang, Kapolres datang, Dandim datang. Menang yang kedua. Di medan tempur nggak ada satupun dari pasukan kita yang masuk rumah sakit, dirawat di rumah sakit, kagak ada. Kagak ada. Apalagi lu mau ngomong menang. Seperti biasa guys. Mereka mah udah pengecut, tukang fitnah. Itu enggak. Gemes emang sama mereka. Lanjut. Serangan menggunakan senjata tajam berupa parang, Senjata tajam, parang. Dan lemparan-lemparan batu. Sedangkan kita pas Sedangkan kami yang hadir hanya menggunakan tangan kosong, beberapa pentungan, itu bambu, bukan senjata tajam. Dan kami sempat terdesak dan akhirnya alhamdulillah kami bisa memukul mundur FPI. Dan setelah itu Memukul mundur ketika FPI. Ini anjir udah memukul mundur hitam. Aduh. Memukul mundur katanya. Yang lari dari tempat siapa? Yang mundur FPI katanya. Oh, FPI nggak bisa mundur. Kalau FPI itu mundur, bubar tuh acara. Ya Allah. Buktinya acara masih berlangsung. Tolol. Gemes gue. Udah tua tolol. Acara masih berlangsung dengan baik, dengan khidmat. Habib Rizieq, alhamdulillah. Masih ceramah, lengkap ceramah Habib Rizieq. Tanpa ada gangguan. Tuh Pak Bupati, Pak Kapolres, Pak Dandim ikut dengerin ceramah sang imam besar Habib Muhammad Rizieq bin Husain bin Syihab. Mudah-mudahan beliau umur panjang, sehat afiat. Tapi mundur. Pala lu bau menyan mundur. Dibilang mundur tukang fitnah, tukang fitnah. Duh, lanjut. Terpukul mundur, datanglah rombongan Brimob untuk menghalangi rombongan FPI. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu masih minta apa tuh? Meminta penegasan dari bosnya nih. Bener gak gue? Bener gak gue? Gitu ya. Kayak kucing mana ada nih. Nih ya, gue tampilin video-videonya. Ya, tentang siapa yang dipukul mundur dan siapa yang bawa sajam. Oke, nih video ini kita dapat dari rekaman layar live TikTok dari kelompok PWILS, pengecut tukang fitnah. Nih, kita lihat. Diganjel, Pak, kepalanya diganjel biar Diketawain orang no banyak. Sragen, Sragen. Sragen, Sragen. Tuh, ada polisi di situ ya. Ada polisi. Ayo, ayo. Polisi di situ kesian. Masih disalahin polisi katanya ada sama FPI. Ambulan, ambulan. Ambulan, ambulan. Hah? Gimana ini FPI kok main kasar sih? Gimana ini FPI kok main kasar sih? Siapa yang dipukul mundur? Geng. Hah. Nyali lu. Siapa yang dipukul mundur kalau begini? Siapa? Hah? Dik, main kasar gimana? Kayak mancing tadi. Bungu sajam. Lu pada. Kang fitnah, pengecut. Bener, ya. Dibacok di belakang kena kepalanya. Bacok di belakang kena kepalanya. Nanti lihat Dibacok nih. sama Sakera. Dibacok sama Sakera, tukang fitnah lu. Kenapa sampai kena bacok? Siapa yang bawa sajam? Kami punya video lengkapnya, nggak bisa ditampilin di mari. Coba bisa ditampilin di YouTube. Kita lihat itu bagaimana mereka bawa senjatanya jatuh, kena dah lu ya. Punya kita videonya. Dah nggak usah lama-lama ini. Nih singkirin dulu di mari nih. Ya, ini disingkirin dulu sini nih. Si Pak Tua. Kang fitnah lu. Ini hasil dari live temen lu sendiri, geng. Hah. Lu bilang apa? FPI dipukul mundur. Lu mundur. Nih, gua kasih lagi siapa yang bawa senjata nih mau dateng. Mantap. Mantap, mah. Tuh, bawa pentungan. Wah, ini wajah-wajahnya kalian hafalkan, guys. Wajah-wajahnya kalian hafalkan. Ini nanti ya, gua akan share ke kalian setelah ini. Gua akan share ke kalian foto-foto mereka yang bawa sajam. Nah, Mantap. di sini di konten yang ini satu aja. Pribumi menyala. Cirebon, hadir Cirebon. Pribumi menyala. Gajah. Merasa paling pribumi. Rizik, tantang. Rizik, Rungkat. Aduh. Rungkat lu yang rungkat. Gir orang mengker. Gitu. Gir orang mengker. Tabrak, tabrak dah. Ya. Nih. Pasukan mereka nih banyak kan. Pakai selawat aja. Bubarin pengajian. Jadi di sini personil berdatangan terus guys. Berdatangan terus guys. Merdeka. Merdeka. Pasukannya banyak. Pasukannya banyak. Dan itu masih sempat ngomong ini ya, dengerin omongannya ya. Ya ini disingkirin dulu nih. Apa nih? Yang video ini disingkirin dulu supaya enak kita ngelihatnya. Ini tapi muka bapak ini jangan ditutupin ya. Gimana ya? Dikecilin di sini ya. Muka bapak ini harus terkenal anjir. Ya lupa, gue bikin terkenal lu. Nih waktu apel ngomong begini nih. Oke, salam satu komando. Salam satu komando. Di sini mereka, guys, mereka ini bukan memusuhi Habib Rizik aja, mereka hampir semua baik. Benar kata Habib Rizik, kalau di sini Habib Rizik gagal, maka mereka akan merajalela kepada semua ulama, semua habaib. Jadi udah berapa kali di Brebes katanya ada ulama pribumi juga digituin. Ya, jadi jangan takut sama mereka. Dengar ini. Ya mereka apa? Oke, saya bangga dengan kalian. Saya bangga. Saya bangga, saya bangga. Kami bangga terhadap jenengan semua. Dari kemarin kedatangan sampai detik ini masih dalam posisi satu komando. Itu saya sangat banggakan saya. Ya. Bangga dah lu. Yang jelas, tolong habis ini kita landai istirahat. Ada maghrib, ada dahar, ada apa. Nanti setelah maghrib kita lanjutkan. Ada sedikit pengajian, ada orasi. Cuma satu ini, kita sudah negosiasi. Dalam lokasi pengajian itu tidak ada pasukan dari manapun masuk. Entah itu dari pihak sana, FPI, HTI, Wahabi, apa kayak GPK atau apa. Tidak ada yang masuk. Begitu juga dari kami, tidak ada yang masuk. Tapi jangan salahkan kami. Seandainya lokasi tersebut mereka masih masuk dengan pasukannya, kita ratakan. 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 Kami pegang janji aparat-aparat negara negosiasi ini. Kami tunduk dengan hukum, kami taat dengan hukum. Taat dengan hukum, tolol. Izin udah ada, semua udah ada. Lu masih menyerang, taat dengan hukum, tai lah. Hah. Kalian jadiin lagi dah, kapan dah? Udah, nggak usah pakai nanggung. Tentuin tanggalnya, waktunya, tempatnya, jadi dah. Nih, baru satu nih yang gua tampilin sekarang di konten ini biar nggak lama-lama nih. Bukti mereka bawa sajam nih, baru satu foto. Gue masih punya banyak foto. Nanti habis gini gue bikinin. Ah, itu lu lihat tuh. Diikat sama dia bawa sajam. Ini salah satu aja. Mereka bilang mereka nggak bawa sajam. Mereka cuma bawa pentungan. Pendusta, pembohong, pengecut, tukang fitnah. Nyali kalian cuma nyali segini. Oh, apalagi kalian nih. Gua tunjukin lagi satu video tentang nyali. Nih. Video yang bakal gua tampilin sekarang nih, nunjukin noh. Satu laskar FPI ini ngelawan mereka banyak, digeroyok nggak mundur. Nih, lu kira kita nggak punya bukti? Banyak, lebih banyak lagi bukti yang masih gua simpen. Gua nyeleksi aja yang bisa gua tampilin di YouTube nih. Nih, kalian sebarin nih. Nih, lihat. Ah. Lu lihat itu, satu versus banyak. Tidak ada kata takut. Tuh yang putih FPI sendirian anjir. Mundur mereka. Mereka bawa pentungan FPI ini tangan kosong. Nih, gedein. Nah. Mundur mereka. Tangan kosong aja tuh. Nah. Tuh, satu. Semburat, kocar, korat karit, kocar kacir. Udahlah. Nih ya, kalian nih Kalian ini nggak pernah perang, jadi jangan sok mau perang sama kita. Ini gue taruh di sini deh kelompok kalian nih. Kecil aja, jangan gede-gede kalian, ntar GR anjing. Ini kalian ntar GR. Kalian ini kecil. Muacot menang, mundur, kita pukul. Ngomong nggak pakai sajam, no bukti banyak. Setelah konten ini gue tampilin foto-foto tentang mereka bawa sajam. Gue tampilin. Foto-fotonya semuanya gue tampilin. Dan bicara soal nyali. Haha. Jadi guys, kesimpulannya adalah mereka ini adalah kelompok pengecut, tukang fitnah. Udah itu aja. Yang sok iye, sok berani, keluar-keluar di medsos, giliran di lapangan ngomong kita yang mundur. Goblok, lu yang mundur. Bicara kalian yang menang, gimana mau menang? Menangnya Habib Rizieq banyak. Banyak menangnya. Yang pertama, Habib Rizieq tetap ceramah. Yang kedua, Bupati, Dandim, Kapolres itu ikut dengarkan ceramah Habib Rizieq sampai selesai. Yang ketiga, Habib Rizieq pulang dengan selamat. Yang keempat, korban kalian banyak masuk rumah sakit. Yang kelima, nyali kebukti. Yang keenam, kalian bilang nggak bawa sajam. Nggak. Kami yang tangan kosong, kalian bawa sajam. Kalian bawa pentungan. Dan itu bisa kami buktikan. Ayo, apalagi? Tambahin lagi skornya ada guys. Kalian kalah telak, anjing, tolol, ngecut. Gua Babe Aldo, YouTuber rakyat biasa, pamit dulu. Sampai jumpa di konten gua berikutnya. Wabillahi taufiq wal hidayah, waridha wal inayah, wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngecut, tukang fitnah, so iye. Alkodi kembali hadir. Baju koko kesayangan Anda kini sudah tersedia kembali. Untuk pemesanan hubungi nomor di atas. Dengan desain yang semakin modern dan bahan yang semakin nyaman. Alkodi siap menemani ibadah dan aktivitas sehari-hari Anda. Dapatkan koleksi terbaru Alkodi sekarang juga.